Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Please, if na the first time wey you dey come across my video be this, or you dey watch my video before you never subscribe, abeg follow me hit that button wey dey say subscribe. And if you don subscribe already, I say thank you, God go bless you. Make una no forget to dey press the like button and the notification button. So anytime when I put any program, you dey among the first people to see am. The video wey I wan watch today is a very sad one, but na so life be. Life continue. May gentle soul rest in peace. So abeg, if you watch the video finish, you get anything wey you wan contribute for the comment station, abeg, make una no forget to dey put una comment for the comment below. I go see una again for my next video. I still remain una only person, Ada Universe TV. Thank you guys for your support and love. I go see una again for my next video. Bye.